Nyob zoo nawb, hnub no kuv yuav coj peb coj los mus kawm txoj pheem kas tas laj khoom kiv fas lis. Ib txhia kuj nkag siab lawm tab sis tshuav ib txhia uas tsis tau nkag siab. Yog li ntawd yuav ua li cas thiaj li tau nyiaj los ntawm npaum li xav? Vib thim ua ntawm no nws ua tau yooj yim heev, qhov ntawm no yus tuaj yeem ua rau yus muaj nyiaj tau. Yog li ntawd, qhov ua ntawm no ua yooj yooj yim xwb. Qhia rau nej hais tias yog hais tias yus ib leeg xwb, yus tsis muaj xab mas xis toj ntawm yus ces yus yuav tau siv nyiaj ntau ntau los mus yuav khoom, yus thiaj li tau mus nyob tam niam tshiab. Yog li ntawd yus yuav tsum tau xav kom yus muaj cov xab mas xis txua ntawm yus thiab yus thiaj li lawv yuav khoom ces los mus npuaj ntxiv rau yus li qhab nees thiab yus thiaj li tau mus nyob tam niam tshiab sai sai yom, thiab thiaj li tau nyiaj sai, thiaj li tau nyiaj hli zoo. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws ntawm no, yus qhaub ua xab mas xis nyob rau kiv fas lis yuav tau xiam qhaj yog 180 npaj, 180 npaj ntawm no pauv ua nyiaj Nplog yog 58 phav kij. Qhov ntawm no nws yog xus mus yus na, thaum yus loo thab npias ua xab mas xis nyob rau kiv fas lis ntawm no tag lawm yus yuav mus xaab li cas yus thiaj li yuav tau nyiaj los hauv npaum li xav. Vib thim ntawm no nws yooj yooj yim xwb. Qhov ntawm no nws yog tam nej, qhov ntawm no nws yog a tas pawg xees na. Xus mus hais tias no nws yog yus na yom, no nws yog yus. Yus yuav tsum tau mus nrhiav kom yus muaj tsib tug xab mas xis yom, coob tshaj tsib tug haj yam zoo, tab sis qhov no muab tsib tug coj los nyuam tuav yaj ua ntej. Ib, ob, peb, plaub, tsib, o, las ncaj koj es muaj tsib tug xab mas xis lawm. Tsib tug xab mas xis lawm ces koj xaab xws li ntawm no xwb nws yooj yooj yim heev xwb yom. Thawj lub hli ntawm no ces koj los mus yuav 1500 npaj, 1500 npaj ces no na, qib ib ces yog yus yuav 1500 npaj, qib ob ces yog yus yuav tag 9000 npaj, nyob qib peb ces yog 45000 npaj yom. Ntawm no yog yus yuav, thawj lub hli yus yuav 1500 npaj, yuav li cas yus thiaj li tau mus nyob qib ob? Tsuas yog hais tias yus nrhiav kom laib tsib tug phooj ywg thiab yus qhia rau lawv kom lawv yuav khoom siv, lawv yuav 1500 npaj, tus no kuj yuav 1500 npaj, tus no yuav 1500 npaj, tus ntawm no 1500 npaj, tus tom no 1500 npaj, lawv yuav puv 1500 npaj tag nrho lawm, ces muab coj los mus khu rau koj thiab koj cov phooj ywg rau leej yom. 1500 npaj khu rau rau leej, ces laib 9000 npaj lawm na, 9000 npaj ces tau mus nyob qib ob lawm na. Qhov no yog 9000 npaj yom, 9000 npaj ces tau mus nyob qib ob lawm. Yuav li cas thiaj laib mus nyob qib peb? Yog li ntawd qib peb ces tsuas yog hais tias koj neb nam rau koj cov phooj ywg kom lawv yuav khoom ntxiv thiab lawv yuav khoom, tus ntawm no yuav tag 9000, tus ntawm no yuav tag 9000, tus tom no kuj yuav tag 9000, las ncaj lawv yuav puv 9000 npaj tag nrho lawm, 9000 npaj yom. Ces muab 9000 npaj ntawm no khu rau tsib leeg, twb thauj kas 45000 npaj lawm na, 45000 npaj ces laib mus nyob qib peb lawm na. Yus twb tau mus nyob qib peb lawm, yog hais tias leej twg tsis xav siv nyiaj ntau ntau los ntawm yus tus kheej, yus xav kom muaj tus pab yus thiab yus thiaj li tau mus nyob qib peb ces yus yuav tsum tau siv li ntawm no yom, yus yuav tsum tau siv oo kos coj los pab yus thiab yus yuav tsum tau siv vib thim no thiab yus thiaj li yuav tau mus nyob qib peb thiab thiaj yuav tau nyiaj hli zoo na. Thaum yus mus nyob qib peb lawm ces tau nyiaj hli zoo zoo lawm xwb. Yog li ntawd los mus kawm txog a tas pawg xees yom. A tas pawg xees ntawm no, yog hais tias yus yuav 1500 npaj ces yus tau 10 pawg xees, yus yuav tag 9000 npaj ces yus tau 15 pawg xees, yuav tag 45000 npaj ces tau 25 pawg xees. Siab kawg kiag ces 25 pawg xees lawm xwb na. Sab saum no nws yog nyiaj pab kas phais ua pab tib hej, nyiaj pab kas phais ua pab tib hej ntawm no ces yog hais tias yus yuav khoom hauv npaum li xav tau 10 pawg xees yom, yus tau 10 pawg xees hauv npaum li xav kiv fas lis, ces yus yuav tau 120000 npaj na. Ho yog hais tias yus yuav khoom nyob rau kiv fas lis tau 25 pawg xees lawm, yus muaj 25 pawg xees lawm ces yus yuav laib Nyiaj pab kas phais ntawm no yog 320,000 npaj yom. Siab kawg kiag ces yog 320,000 npaj xwb na. Ces los mus saib yob qhais khoom PV thiab nyiaj npu nav, qhov ntawm no nyiaj npu nav, qhov tom no yog qhab nas na. Thaum yus yob qhais PV ntawm no yus yuav khoom hauv npaum li xav kiv pas li ntau 45,000 npaj, ces yus yuav tau nyiaj npu nav yog 1,050 npaj yom, tau qhab nas yog 1.5 qhab nas na. Ho thaum yus yuav puv 60,000 npaj, 60,000 npaj ces yus yuav tau nyiaj yog 1,400 npaj, yus tau 2 qhab nas yom. Thaum yus yuav puv 90,000 npaj, 90,000 npaj ces yus yuav lab nyiaj npu nav yog 4,200 npaj, tau 2 qhab nas thiab. Thaum yus yuav puv 120,000 npaj lawm, yus yuav tau nyiaj npu nav yog 5,600 npaj, tau 2 qhab nas thiab. Thaum yus yuav puv 200,000 npaj lawm, yus yuav lab nyiaj npu nav yog 8,000 npaj, tau 2 qhab nas thiab. Yog li ntawd cov qhab nas ntawm no nws tseem muaj vib thim coj pais pauv ua nyiaj thiab yom. Thaum yus khaws tau rau qhab nas lawm, yus muaj rau qhab nas lawm ces yus yuav muab coj mus pauv lab nyiaj los ntawm npaum li xav kiv fas li yog rau qhab nas yuav lab 5,600 npaj. Yog hais tias thaum rau qhab nas no yus tsis coj mus pauv, yus cia kom lab 12 qhab nas, ces thaum yus lab 12 qhab nas lawm yus yuav muab coj mus pauv lab nyiaj hauv npaum li xav kiv fas li yog 16,800 npaj. Ho yog hais tias yus cia kom yus lab 18 qhab nas yom, 18 qhab nas yus mam li coj mus pauv nyiaj ces yus lab 25,000 npaj na. Thaum yus cia yus li qhab nas ntawd lab 24 qhab nas lawm yus yuav muab coj mus pauv nyiaj lab 60,000 npaj. Yog li ntawd, vib thim ntawm no nws yog vib thim ua tau yooj yim tshaj plaws, tsis hais leej twg li na, tej tug uas lawv tsis tau kawm ntawv los lawv yeej ua tau nyiaj ntau ntau heev lawm. Yog li ntawd leej twg ho xav ua thu la kis tsis muaj hauj lwm ua, es xav ua thu la kis kom tau nyiaj ces qhia nej hais tias los nrog peb ua lag luam nyob rau kiv fas li no, nws ua tau zoo heev li thiab ua tau nyiaj, nws muaj khoom siv txhua tsav txhua yam yom. Yog hais tias yus yuav los ua lag luam nyob rau hauv no yus tsis muaj nyiaj, yus tuaj yeem yuav thawj thawj zaug 500 npaj xwb tau na, 500 npaj no pauv nyiaj Nplog yog raug 100,000 tawm xwb na, raug 158,000 toj 500 npaj. Ces yog li ntawd 158,000 no yus muab coj mus yuav khoom tom tab laj los tsis laib dab tsi li na, twb tag 158,000 lawm. Yog li ntawd yus muab coj los yuav khoom nyob rau hauv npaum li xav hauv no ces yus muab coj los xaab pheem thu la kis nyob rau hauv no ces yus kuj yog ib tug muaj npe nyob rau hauv no lawm, yus kuj yuav yog ib tug es tau nyiaj nyob rau hauv no lawm thiab na. Ces qhia rau nej yog hais tias leej twg ho nyiam thiab xav ua tsis tau nkag siab los noog kuv tau na. Los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaus.